Tervitusi ja jalgpalliseurad Sokkerin tee tasku ja ning pikette ja ise järele alustab oma 236. saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Minu nimi Kasper Elissar ja täna siin minuga jätkuvalt Kristina Kangur. Tere, jätkuvalt. Ja jalgpallilegend Markus Jürgensen. Tere. Ja täna siis võibolla, kes meid ei kuula, vaid vaatab, märkab selliseid erinevusi ka, et meil siin hea toetaja Coolbeti logosid just kui ei ole seljad, aga ei pea muretsema, ei ole koostööd katkenud. Küll aga Koondis mängib reedel Ale Kokk Areenal ja seetõttu siis ka teile hea toetaja, et kes te meid vaatate, pakume natukene Ale Kokk Areena siis tribüünide vaatamise võimalust, et siis teate ka, kuhu reedel oma sammud sättida. Aga enne kui siin päris jalgpallijuttu juurde läheme, mida on ka rääkida ja on natuke ka muid jutte, siis meie selskonnas on ikkagi nüüd ka uue tiitliga mees. Meie selskonnas on nüüd võib ametlikult öelda maratoonar, läbinud 42 kilometrit ja 200 meetrit otsa ka. Ja... Olümpia viktoriinis sina kõrget kohta ei saa, ma ütlen, nii umbes panen need meetrit sinne. Siis see on 200 ja... 196 ole. 190, jah. 56. No. Tema jooksis ringiga. Seal ei ole midagi. Aga no, kuidas on siis? Jäid oma ajaga rahule selles mõttes, ja, et ega sa kõige kiirem jalgpallur rajal ei olnud. No? Endine jalgpallur siis. See rajaveri mõtled. Ja, ummi tegi selle ikka korralikult ära. Ja. No, vaatame paari aasta pärast uuesti. Ma ikkagi see mingi rajaveri aeg ei kõdita mida üldse. Mis oli üle 309 oli tal vist. Ja. See pole teema. Ma ikkagi vaatasin Arjen Robeni aega. No, mis Arjen Robeni aega? Arjen Robeni jooksis Rotterdamis, kas oli see suvi 2.58. Et see on mu... Sinu eesmärk? See on minu eesmärk. Jõuda karjääris ühel hetkel samal tasemel Arjen Robeniga. No näiteks, jah. Aga... Juuksed on sul alles, nii et selles plaanis ei ole veel nagu lootust. Aga nüüd ma vaatate mõned minu poole. Jah? Ma räägin selle loo ära siis või? No, muidugi. Räägi või? See lugu ei hakkanud laupäeval, kui see jooks oli. Nii. See lugu hakkas nädala keskel, kui ma trenni tegin. See maratoni lugu. Nii. Mm-hmm. Jooksen, tegin trenni Pirita tee ääres. Ja siis see paelub selle meie eelmise saate interaktiivse suhtluse teemal. Ja, nii. Jooksen, kuulen järsku. Selja tagant tulevad sammud mulle järgi. Ja jookseb härrasmees kõrvale. Ütleb tere, et hea saade. Mõtlesin, noh, hea teada. Edu maratonil. Mõtlesin, tänud. Ma olen ühe nime. Ta on ühe premium liiga jalgpalluri isa. Elab Mustamäel. Jooksis sulle järele. Jooksis Pirital. No ta oli 50 äkki vä. No ta ütles oma aja ka, mis ta see rekord on maratonil, aga... selle nima nagu ei küündi, aga tervitsed siis oli Mark Edur isa, jooksis mulle järgi ja kuna ta on varem teinud, siis ta jagas päris häid soovitusi ja asju, et tänud talle ja eks ma siis püüan tema aega siit ka püüda, aga... Kus tema ajad on siis? 2.1. otsa? Jah, ikka päris, ikkagi, noh... Mees elab Mustamäel, teeb trenni Pirita tee ääres, siis on aru saadav, aga jooks ise, ei, no, jooks oli mõnus, no, selles mõttes, et ma nägin seal ühte vana Tammeka aegset fitness treenerit enne starti, kes ütles mulle, rääksime seal, ütles mulle, näitas sõrmega raekoja taha, ütles, kuni selle punktini hoia tagasi ja ma küsisin, et selle punktini, aga et seal raekoja taga oli umbes 40 kilomeeter. Siis pane. Et selle hetkeni hoia tagasi. Seal oli 40-st, tuli siis tõus sinna. Üles mäkke lõppufinississe. Aga jooks oli sõike, noh, ütleme, poolmaraton oli nohu. Kuni 30-s oli sõike juba normaalne. 30-st läks raskeks ja... 37 pluss surid. Oli, noh, lugesin mitte kilomeetreid, mitte sadu meetreid, vaid ma lugesin samme ja meetreid oma mõtetes ja olin nagu, noh, täitsa jaladad vesind. Aga
kui teil on mingi vabandus, miks te käinud ja Margus Kamlat ka, kes minule selle jooksupisiku nagu pani sisse, siis ma kirjutasin välja ühed asjad siia paperi peale ennem, kui ma siia tulin. Nii. Ja ette on vaja lugeda selliste kodanike nimed nagu vabandust, et ma siit paperi pealt loen, aga Ilmar Tagel, Markus Põder ja Mairi Põder. Kui ma protokolli vaatsin õhtul või järgmine hommik. Nii. Nii. Siis ma lihtsalt selgituseks ütlen. Ilmar Tagel 466 lõpetajast 464 koht. Aeg 6 tundi 32 minutit 53 sekundit. Sünni aasta 1942. Kõva. Kummardus. Markus Põder, aeg 6.04.38, 466 lõpetajast 457 koht ja Mairi Põder, 466 lõpetajast 458 koht. Ehk siis üksteise järel. Ajad siis vastavalt 6.04.38, 6.04.44. Sünni aasta Mairi Põder 1972, see pole oluline. No. Markus Põder, ilmselt poeg, sünni aasta 2012. Vot. Kujutad ette? See on kõva. See on räigelt kõva. See on kõva. 11 aastane poiss pärast maratoni või? No. Tuleb nii välja. Ma eeldan, et mingi eri loaga. Et, no, juuda peab olema ikka kuskil, nagu kus siis treeni. Ei, tal oli mingi kuskil, klubi, oli taga jah, ka. Jah, ma vaatasin sealt, et aga et... Ei, no, mis meil on olnud siin, vaata neid jookseid, mingid 14-aastaseid ja käijaid ja nagu, kes panevad siin täitsa pöörasid tulemusi, et noh. Ju siis on treeni tehtud, jah? Aga vaatasin, et üksteise järel tulid, et ilm, noh, ma eeldan, et olid no, ema ja poeg, et, mm-hmm. et tervitsed Äge. Siis nendele sellistele ägedatele kodanikele, et see minu aeg siin on täitsa kõiki mekki, et kui ikkagi, mis see 40, mis ma ütlesin teisel või neljandal aastal, 42 sündin täras mees ikkagi teeb selle läbi siis Kasper, Jaak, järgmine aasta. Ei, kindlasti mitte. Ma panin kirja. Ma panin järgmiseks aastaks. Panid kirja. Nad tegid kurdi kaval. Sa nüüd unustad nagu selle ära, et meil Kasperiga päris ei ole nagu päris sama põhja, ei ole all viimases. Mina lollustega ei tegele. Ma panin, nad tegid jälle kaval, nad saatsid kohe sõnumi, et sinu aeg oli siuke, 24 tundi kehtib soodustus 25. Siis ma panin tõks. Siis oled kõige haavatavam nagu. Panin kirja ära. No võtta. Palju enne siis see ole? Aitäh, tuli väga. Väga hea. 6.39. Ja jalad käivad all ringi. Kas see on nagu valusam kui pärast Ironmani või vähem? Või? Isegi valusamad on sääremarjad. Tegin küll teniste juures, käisime, kaks vigast olime. Käisime samamoodi trepist alla, et küll kees ja üks aste korraga. Tegin jäävanni sauna. Aga täna on ikka valus. Ja. Jalg on valus, jalad on valus. No kanged, aga aga seal, jah, jooksu peal ma leidsin ennast sellelt mõtelt ka, et on siis raske või, aga siis seal jooksu peal ma nagu mõtlesin lihtsalt, et või noh, pagan, et mis raske, noh, et ma ei tea, noh, ukrainlastel on raske, et see on lihtsalt pingutus, et tund aega seal natukene valu tunda, selline, ma ei tea, mõnus laupäev. Noh. Olgu siis nii. Aga väga sujuv teema vahetas sinu poolt. nagu oleks planeeritud. nagu kohe siin otsa, jah, et kui me siin eelmisel nädalal tagasi vaatame, siis noh, oli meil juba eelmisel nädalal neil teemadel juttu. Ja läks teema siis päris suureks, mis puudutab UEFA otsust lubada Venemaa noored siis tippjalgpall ja nüüd FIFA ka ühines nendega ja tegelikult juba tänasel päeval on tulnud juba ka selliseid märkuseid välismaa meediast, et võibolla see UEFA hakkab ka juba ringi mõtlema, et lihtsalt see pahameele torm, mis on seda võrst suur olnud, on mõjunud siis ka seal koridorides kuuldavasti, ütleme nii-öelda, ma ei tea, kuidagi kainestavalt. Aga... No, see on see, millest me rääkisime vaata eelmises saates, eks ole, et seal nähakse asja teistmoodi ja ärme seda unustame, et selle kõige taga, noh, kõiki detaile nagu need ei ole nagu avalikud, aga et, no, selle taga on väga palju ikkagi jalgpallipoliitikat ka, et noh, võibolla on keegi, kellel on vaja, eks ole, teha nagu kuidagi Venemat, Venema on ju rääkinud tegelikult sellest ka, et okei, kui te meid UEFA-sse ei taha, et siis me lähme üldse Aasiasse ja kõike. Noh, okei, sealt on igasugused ähvardusi tulnud, eks ole, et
Medvedev vajab iga päev mingit täielikus sodi suust välja, eks? Et täitsa nagu riiklikus televisioonis ja kedagi ei huvita, et, et noh, sellel ei maksa võibolla tähelepanu pöörata eriti, aga, aga et noh, on, on nagu võibolla mingit, noh, sellisid, on, on vaja nagu hoida nii öelda asja, et, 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 et see, see võib olla üks, üks põhjus nagu, aga et, noh, miks ta Eestis suureks läks, noh, on ikkagi selgelt see, et mis me siin rääkisime, eks ole, et, et nagu väärtused ja põhimõtted ja need asjad, eks ole, et noh, tegelikult toome näite, nagu vaata isegi Rootsis oli ju jalgpalliliidu pikaaegne president, kes nüüd oli siis Rootsi spordiliidu juht, pidi selle ameti maha panema, ta on UEFA, ma ei tea, mis see nüüd eesti keeles õige on, siis seal on ju kuus vanem asepresidentist, eks ole, üks kuuest siis, aga ta on kõige vanem neist, ehk et ta on tegelikult Šeferini parem käsi, et selles suhtes nagu on on, oli, oli ta nagu väga noh, veidras kahvlis ja ta pidi nagu kodumaal hakkama selgitama, et kas sa nagu, kas seal üldse nagu mingit hääletust oli, et kas sa hääletasid, mis sa tegid nagu. Ja Rootsi ütles ju ka väga selgelt, et noh, me ei mingi Venemaaga, me ei mängi ükski, mis vahet pole, mis vanuseklass, nüüd lihtsalt kordasid seda uuesti. Et, et me ei mängi nendega, riiki me ei lase ja noh, näed, tal tuli amet maha panna, eks ole. Et, et, no, okei, okay, see oli nagu, ütleme selline, et tal oli sellest lihtsam loobuda, eks ole, aga, aga noh, vähemalt ise ta nagu ka kurtis ja nüüd muidugi rootslased juba, neil on Rootsis on see, et, et jalgpalliliidu uus president on kunagine Rootsi peaminister, ehk et mees, kelle sõnal, noh, nagu on ühiskonnas ka kaalu ikkagi. Ja ta ütles nagu otse avalduses välja, et, et nüüd on siin just sel nädalal peaks olema, eks ole, kokkusaamine jälle, kus nagu vaadatakse see asi uuesti üle, ilmselt ka juba siis tulenevalt sellest, mis tagasisidet on tulnud. Ja ütles, et me eeldame nüüd, et ta seal nagu esindab Rootsi jalgpalliliidu seisukohta. Ehk noh, pandi mees nagu me konkreetselt nagu fakti, et, et nüüd nagu palun sa oled Rootsi esindaja, et palun nagu räägi vastavat juttu, et ära hakka mingi omaloomingut tegema. Ja Eestis minu mõelest see asi läks ka lõpuks nagu, ütleme siis otse, nagu millest tekkis probleem. Et vähemalt mulle, kui ma loen seda jalgpalliliidu nüüd lõpuks, mis ta tuli kolmada. No võtame selle asja. Jalgpalliliit tegi lõpuks avalduse, mida need kaua oodati, noh, nädala aega liiga hilja, ilmselgelt siin ei ole nagu küsimust. Aga kui ma loen seda avaldust, siis ma võrdlen seda nagu muude väljaütlemistega eriti nagu nende esialgsetega, mis olid pigem, ma ütleksin, noh, ma ütleks isegi natuke kantseliitlikud, nagu hästi ametlikud. Vastavalt tulenevalt Eesti Vabariigi seadustest ja hetkel kehtivast korrast, noh, bla bla bla. Siis kui ma loen seda jalgpalliliidu juhatuse avaldust, siis see on siiras, emotsionaalne. Ma tahan uskuda, ütleme siin niimoodi, ma tahan uskuda seda vabandust, mis seal, mida see sisaldab. Et me eksisime, me noh, kahju, et see nii välja kukkus, see kukkus väga halvasti välja. Tegelikult on jalgpalliliit näidanud oma tegudega tõepoolest, nad toetavad Ukrainat, seda siin kas üks Eesti klubi mainis, et me oleme osalenud projektides, mida on jalgpalliliit vedanud, see on fakt, nad on teinud nagu häid asju Ukraina toetuseks. Aga lihtsalt see, et, et sellises, me oleme praegu erandlikus olukorras, me oleme tegelikult ka meie siin Eestis, me oleme sõjas. Me oleme osalised nagu selles mõttes sõjas, et, et lihtsalt see, see olukord on nii palju muutunud ja praegu jalgpalli, ütleme siis jalgpalliliit, kelle nimel nagu need avaldused tehti, ei tunnetanud seda, aga mul on selline tunne, et seda ei tunnetanud enne kõik Aivar Pohlak presidendina. Ei no nii oligi selles mõttes, ju see on siit ju välja tulnud, et see liidu teade, mis kolmapäeva õhtul tuli, nagu sa ütlesid, väga hea, siiras, täpne, korralik, vajalik, selle osas pole nagu etteheited võib olla seas see, et, et ta tuli alles siis on ja, aga noh, mis on ju tegelikult tagantjärgi on, et noh, kogu see teema algas sellest, ütleme siis Pohlaku mingisugustest sõnavalimistest noh, nädalajaga varem on ja mis ta siin intervjus sullegi ütles ja nii edasi on ja minu arust nüüd on siis nagu tervitatav olnud see, et Aivar Pohlak on nüüd siis selle teate järel siin ka postimehele intervjuusine edasi on ise mõõnud, et, et ongi, et väga alvasti, ütleme, esialgu sõnastas neid asju, et, et, et selle pealt see nüüd, jama suureks puhkus ja minu jaoks on nagu, noh, natukene üllatav või meeldiv positiivne üllatus on see, et, et Aivar Pohlak on nagu reaalselt ütlenud, et jah, tegimegi nagu valesti või ütleme, et sõnastasime asju valesti ja mees nagu, noh, ütleme ka, et siit on vaja õppida ja teinekord nagu neid asju vältida, sest noh, nii täpselt nii ongi. Mis on tegelikult omakorda nagu päris kõnekas, et kui sa ütled, et see on nagu meeldiv üllatus, et noh, mitukümmend aastat ametis olnud inimese puhul, et see nüüd nagu järskust, kõik me eksime, see, ma olen nagu alati olnud seisukohal, et ükskõik mis elu valdkonnas, et noh, kõik teevad vigu, küsimus on see, et kui sa teed selle vea, kuidas sa selle reageerid, et kas sa hakkad nagu rajuma oma asja või ajama vastu, eks ole, ja praegu, noh, see on tegelikult nagu suhteliselt elementaarne, et jah, tegime vea,
see on kõik okei, aga mis nagu mind selle kõige kogu selle asja kõrras nagu kurvaks teeb, on see, et see plekk, mis nagu jäi külge ja mitte Aivar Pohlakule, mitte Eesti jalgpalliliidu presidendile, aga isegi Eesti jalgpalliliidu juhatusele, vaid kogu Eesti jalgpallile. See plekk, mis ikkagi külge jäi nagu avalikuse silmis, ma kardan, et see on suurem, kui me nagu praegu aru saame. No jah, selle mahapesem, seda annab maha pesta, aga selle mahapesemiseks läheb ikka nagu väga kaua aega, ma kardan. No see ongi, vaata, kui paljusid inimesi tegelikult see pani ilmselt üsna ebamugavasse olukorda. Nii. Et noh, tahame me seda või ei taha, aga me ei, või arvame me seda või mitte, aga siis noh, Aivar Pohlak ja Eesti jalgpall me ei pane sinna võrdusmärki või ei saa vahele panna. Et Eesti jalgpall, noh, sellesse peresse kuulub, ma ei tea, alates juhatusest kuni koondise mängijateni, kuni kontoritöötajateni, kuni jalgpalluriteni, noh, noh, väga rahvaliga satsideni välja, ja, eks ole et noh, ta esindab vähe suuremat gruppi kui ainult siis Aivar Pohlak ühes isikus on, ja. Aga mina nagu, jah, minul selle teemaga, jah, müts maha, et tunnistati viga asju, aga noh, minaks selle, noh, endiselt, ma kunagi kommenteerisin ka seda eelnevat skandaali ja noh, ja ma olen siin Jaaguga nagu samas paadis, et antud olukord ongi, noh, mitte ekstreemne ei ole õige sõna, aga see on väga erandlik. Erandlik olukord. No see pole varem olnud, jah? Pole varem olnud meie elu ajal põhimõtteliselt, et koduõuel on sisuliselt sõjategevus. Noh, mis sõjategevus? Mingi terroriakt on ju igapäevaselt. Ja sellistes olukordades on lubatud siis, ma ei tea, taganeda oma nendest mingitest põhimõtetest või tõeks pidamist. Võibolla isegi taganeda ei ole nagu õige sõna, et ongi noh, nagu noh, väljendada, nagu ütleme, noh, eks me ise ju ka ajakirjanikena mingites olukordades, meil ikkagi, me peame olema objektiivsed, eks ole, aga me hindame neid asju ikkagi hoopis nagu teistmoodi. No, väljendume hoopis teistmoodi ka. Mis on täpne, ma tsiteerin praegu Aivar Pohlakut, mõõnan, et alahindasime vajadust ja ootust värskelt ja ning uuesti oma varasemad seisukohad üle korrata ning rõhutada. Ehk siis, noh, nad alahindasidki selles mõttes seda olukorra. Aga minu jaoks see on nagu üllatav, et meil on see, ma saan aru, kui sa alahindad seda, ma ei tea, 2022 aasta aprillis. Aga see asi seal, nagu sa ütlesid, väga õigesti isegi mitte sõda, vaid see noh, terrorirünnak põhimõtteliselt ühe riigi vastu on kestnud üli kaua juba. Ja pealegi see, et mis mind nagu üllatas selle kõige juures, eks ole just see, et sellest Karpini asjast ei olnud nagu õpitud. Et, noh, okei, nüüd me näeme, et nüüd on nagu vähemalt õpitud, et see reaktsioon on nagu parem, sest et noh, toona ju sellist mingit nagu vabandust eksisime nii selgesõnalist sellisel kujul vähemalt seda ei olnud. Noh ja jällegi see, noh, okei, ma saan aru nüüd selles nii-öelda järelavalduses, siis tuleb jalgpalliliidu poolt ka noh, mingid selgitavad laused tulevad sinna juurde. Nii. Aga endiselt ma olen sama nagu maamehe meelt, et nagu oli selle Karpini foto teemaga, siis noh, saab need olukorrad välistada või selliste olukordade tekkimise välistada noh, sisuliselt ühe sõnaliste vastustega kohe eos, et ei toeta, ei luba, ei vastu terroristid, sõjakuriteod, agressor. Et sa kordad ju tegelikult seda, mida noh, seisukohta, mis on juba varem võetud, aga see on täiesti okei ja see ongi praegu ongi vaja, see ei ole kuidagi moodi nagu mingisugune, ma ei tea, siin ala mingi meelsuskontroll või noh, midagi sellist, et see on nagu tegelikult elementaarne, et seda tuleb nagu aegajalt meelde tuletada, täpselt nagu, ma ei tea, ma toon võibolla veidi robustse võrdlus, aga täpselt nagu Volodõmmer Zelenski võib aegajalt meelde tuletama lääne liidritele, et kuulge, et meil on neid relvi veel vaja nagu, et see asi käib meil edasi siin, see ei ole läbi, see ei ole lõppenud. Aga mis mind nagu natukene, noh, mis mind nagu üllatab ongi see, et tegelikult Eesti jalgpalliliit ja noh, eriti siis nagu Eesti jalgpalli juhtimine Aivar Pohlaku isikus on ju tegelikult olnud nagu väga ei saa, teda võib, ma ei tea, ajas surmapatus süüdistada, aga selles nagu ei saa, et ta istub lips ees kabinetis. Ta on nagu noh, kättpidi asja küljes kogu aeg. Ja et siis sellest hoolimata nagu kuidagi lipsas mööda see, et kui me nüüd vaatame, kui siin Eesti Premium Liiga klubide presidendid teevad noh, väga selgesõnalisi, sirgjoonalisi avaldusi, mis nagu, noh, millest on näha, et nad ei ole nagu rahul sellise asjade käsitlemisega.
Ja see ei tule nüüd ainult nagu ka selle ühe mingi väljaütlemise pealt, ma arvan. See on mingi pikemat aega käärinud asi, et sul on uus 17 koondise peatreener, kes kellel ei ole mingit probleemi, see asi otse välja öelda. Nagu no, väga... miks ei peaks ei, ma ütlenki just, et ta, täpselt, et ta ütlebki nagu selle otse välja, et tema seisukoht on nagu selge, et siin ei ole nagu, et me ei saa siin rääkida nagu mingisugusest, et me ei lähe, ega siis jalgpallikoondise peatreenerid on oma jutuga poliitikasse minna, kui nagu Liidul oli üks selgitus, see, et me ei tee poliitilise. No, eks, see ei ole poliitika. Selle taga oli ju see, et nad ei tahtnud UEFA-le vastu no, minna, aga no, meil ei olnud variantina. Aga siis on kohe küsimus, et kui ei taha UEFA-le vastu minna, Rootsi sai uus 17 finaalturniiri, Läti sai selle, Soome sai tüdrukute oma, eks ole, et mis, nad tahavad nagu UEFA-ga, FIFA-ga tüdrukute. Muidugi ei taha, siin on lihtsalt see, aga no, siis ongi valikute, siin ongi see aga ju, ongi valikute küsimus. Noh, ütleme siis nii-öelda, ma ei tea siis, kuidas öelda, et mingi organisatsiooni, öelda see mingi lojaalsus teema või ütleme, et nagu, noh, A nüüd, on see, nagu... et, a nüüd on see, et kas sa oled lojaalne siis nagu mingile kõrgemale organisatsioonile või väärtustele, ja. Põhimõtetele. See on nüüd küsimus. Et see nüüd tõmmati nagu minu mõelest nagu lahti ja ütleme, et minule isiklikult nagu, kui see on nagu põhjus, siis mulle väga see pilt siis selles mõttes ei meeldinud. Et kui see on nagu no, lojaalsus. Okei, aga noh, nüüd on see teema maas, sai nagu öeldud, et see lõpuks välja, mida oli vaja öelda, aga minu jaoks see oli kõige üllatavam nagu see, et kas siis nagu on kuidagi nagu ära kadunud see side, see tunnetus, et kui sa vaatad siin Ragnar Klavani, eks ole postitust, noh, ma arvan, et Eesti jalgpalli A-koondise mängijad on nagu ikkagi piisavalt mõtlevad inimesed nagu päris suvaliselt ka like ei lao, et kui seal nagu pool koondist sul paneb, eks ole laigi ära või jagatakse siin erinevaid postituseks, no, mis tähendab, et kirjutatakse alla sellele tegelikult. Et noh, siis no, nagu, seal ei olnudki millelegi mitte alla kirjutada. Seal taheti, ja... nii palju oli, et noh, seal taheti nagu selgemat sõnastust just seda, et siin ei ole nagu halle toone. No, mille peale ka ju tulid need mitte hällid toonid, mustvalge. No, siis tulid ja noh, alati no, küüniliselt öelda, et tulid ka siis, kui nagu ähvardeti raha ära võtta. Et noh, see... on ka nagu omaette teema täiesti. Et ühesõnaga lõppkokkuvõttes nagu sai asi lahendatud, aga lihtsalt see, et nädal aega oli Eesti jalgpalli ümber seda nagu saasta, mida ei oleks pidanud olema tegelikult. Mille oleks saanud väga lihtsalt ära lahendada ühe kiire avalduse. Ja no eks selles mõttes see, et see olukord nii suureks läks, ongi lõpuks nagu jalgpalli kõige nagu kahjulikum, et ongi jah, et siin või polaku personaalküsimus või see, et temas see kõik algas, aga noh, ongi, et nagu jalgpall sai laiemalt pihta ja jalgpall oli nagu tule rahe all ja mis nagu tegelikult ühel hetkel ju läks, noh, ütleme ka natukene selliseks, noh, mingit pidi nagu nõiajaheks või keegi proovis seda olukorda, noh, selgelt oli ju ka näha, proovite nagu enda kasuks ära kasutada, et noh, ütleme, noh, kui meil on siin kaitseminister räägib, et nagu, et loobuge turniiri korraldusest, sest Venema osaleb seal, see ei ole ju reaalne, sest esiteks nagu Venema ei osale siin, Venema ei hakka siin osalema. See oli natuke ebaadekvaatne jutt, aga no, see on ongi, nagu see paratamatus. Ma räägingi, et seal ongi, ei, see lõpuks see mõlleks nii suureks, et seal need osapooled, on... kes tundsid ka, et okei, kuule, see on teema, et siin kui ma nii ütlen, ma saan ise mingit profiiti lõigata, et see oli seal olemas ja seda proovis ka poliitikud teha, seda oli selgelt näha. Ja selles mõttes see on ülimalt kahepalgeline olukorras, kus jalgpall saab nuuti ja siis meil käivad noored Venema tennisistid ja pole probleemi. Kaja Kanepi õigustab veel kaasa venelastega mängimist. Pole probleemi. No, sai ka vastu pead selle. No, aga vaatame, et nagu... skaalad on nii palju väiksemad see, et need venelased siin käivad ei ole. Siis jälle, kus riik siis on? Kus riik siis on, meil käivad need Venema tennisistid siin mängimist? Kus ta siis on, no? Et no, see on minu jaoks nagu läheb nagu absurdseks ja kahepalgiliseks lõpuks, et nagu no, mis need ootused on, aga ma saan aru, et jalgpall ongi suur ala, jalgpall ongi number üks. Ma eristaksin väga selgelt individuaalsporti ja Eesti lippu all tehtavat nagu võistkonnasporti. Minu jaoks on siin päris arvestatav vahe. Siis on nagu riik sekkub ka ja Kanepilt on ka, on olnud toetajad, kes on öelnud okei, okay, noh, mängi kui tahada. Eks siis kui nagu... Siis rahad lähevad ja läksid ka. No, eks siis Pevkur ütleb, et me ärme turniiri korralda sellepärast, et noh, kuigi Venema siia ei tule ja samal ajal, aga et olümpiale minek, kui ütleme, et on tema Pevkuri sõnades oli ju see, et on välistatud, et mingid see kultuuriministrit tuli ka, et Eesti sportlased ei tohiks üldse nagu kokkugi puutuda venelastega ja siis samal ajal sel samal pressikonverentsil on jutt sellest, et ai, no olümpia, et no ei, see on ikka kaheteraga mõõke, et nagu, et kui venelased sinna ka lubatakse, et no ei, see on ikka kaheteraga mõõke, et peame ootama ja peame vaatama, et noh, kuulvist,
jalka suurturniiri lõikesse 2026 on sellene ka, no, selles mõttes. No, seda, et, et selliste asjade puhul nagu tekib mingi protsent neid, kes noh, nagu räägivad seal nagu enda huvides, noh, see on paratamatus, aga see ei muuda ju seda, et, et nagu ei, teema oli olemas. Ei, absoluutselt, aga lihtsalt oligi, selleks lõpuks nagu suureks ja koledeks lihtsalt. Me võime kõiki sponsorid ka kahtlustada selles, me võime siin meie see, sellele firma, eks meil seal seina ära võttis, siin võime ka öelda, nagu, eks ole, et, et kogu selle kõik see pahvi värk ja kõik see teie välja mõeldud, no. See oli teie välja mõeldud kõik, et, et noh, ja kõik selleni jõuda nagu, eks ole, mis on ka absurd juba täiesti, no, eks ole. Et, et, no, nüüd sa lähedki absurdi. Ma lähengi absurdi, ma olen meelega absurdi, et siis me võime nagu kõik asjad ajada nagu täpselt nagu seise ütled küüniliseks. Aga noh, mis minu jaoks nagu, kui seda üritada nüüd kokku võtta, sest muidu me teeme terve saate sellest jälle, eks ole, siis tahaks jalgpallist ka rääkida nüüd natukene. Aga et minu jaoks on see, et, et siin lõi nagu hästi välja ka see, et, et kui ma nagu vaatan, et, et Aivar Pohlaku persoon, sa ütlesid nagu õigesti, et Aivar Pohlak ei ole Eesti jalgpall, aga et noh, seda võrdusmärki sinna vahele, nagu ütleme, noh, ega seda nüüd nagu ainult ka kõrvalt vaatajad ei ole tõmmanud, eks ole, et on olnud väga selline, noh, hands on, käed küljes, juht kogu aeg, eks ole, väga palju, noh, niite hoidnud nagu enda peos juhtinud asju, väga isiklikult on see hea, on see halb, noh, ongi täpselt, mingis olukorras on väga hea, mingis olukorras jälle löövad nagu mingid miinused välja, eks ole, samamoodi nagu kuskil kabinetis istuva juhi puhul oleks nagu teistpidi need plussid miinused jälle. Aga et kui ma näen siin praegu nagu seda, et see, minu mõelest selle teema käsitlus lähtus liiga palju sellest, kuidas Aivar Pohlak näeb maailma, nagu, mis on täiesti okei. Sa võid näha maailma nii nagu sa ise soovid, see ei ole absoluutselt mitte mingisugune probleem, aga praegu jäi nagu esialgu minu mõelest kõlama nagu tema nägemus sellest asjast, et noh, me ei, mis siin anneks oled, ja proovime nagu ikka heaga ja noh, mis on minu jaoks on võrreldav sellega, et, et see piir on ületatud, et samamoodi ma ei saa minna praegu üle Narvas üle Ivangorodi jõe silla sõitvale soomukele vastu nagu sinililjad peos, et noh, oleme ikka sõbrad edasi, ainu. Ei tööta, ja see, ei ole reaalne. No, ja see, et noh, siin on praegu nagu see sama asi, et kuidagi see nagu läks nagu nihkesse, et, et noh, ma saan aru, et vastus ongi ju näiteks ka seal Postimehe intervjuus on see, eks ole, et kuidas see oli, et minu nõrkus, no okei, see oli küsimus oli ka personaalselt, aga põhjusega, et, et minu nõrkuseks on see, et ma ei oska käituda vastavalt ootustele, eks ole, et ma käitun noh, nagu õiguse ja õigluse põhiselt, mis ideena on hea, täpselt nagu eelmises saates räägitud see, eks ole, et, et jalgpall ühendab kõiki riike ja rahvaid ja parandab maailma, eks ole, ja siis on meil lõpuks ikkagi see seis nagu nüüd see kõige värskem probleem, eks ole, et Iisraelis mängida ei saa, sest mingid hullud lasid sõjavalla seal, mida sa ühendad seal. Praegu võiks ju minna ka Eesti koondis saada Eesti noorte koondis sinna mängima, jalgpall ühendab hurraa, eks ole, noh, ei käi see tegelikult nii. Ukrainas me ka ei mängi, eks ole, praegu. No jah, mulle jäi käsa kõrva, et sama kuulasin hommikul raadiot ja siis, noh, inimene, täitsa spordikauge inimene, ja kuulas ka siis selle, kuskil oli Aivar Pohlak oli mingi intervju andnud, ma ei tea, ERR-il ilmselt. Ja kus ka, noh, see raadiosaate juht siis juhtis tähelepanu sellele, et noh, kõlabki läbi minu mitte nagu jalgpalliliidu või meie, et et noh, sellega pandi ka puusse vaataks ole just, et mida Veiko Veiskema ütles, et nagu moraalsetes küsimustes sul ei saa olla nagu noh, kõnetoru esindajad. Jalgpallilistes küsimustes täiesti okei, aga et noh, see, ja, no, see on ju, see oli ju juhatus enda otsus, et Aivar räägib nendest, mitte ei ja, ole see, et Aivar ei, ma, et ei tohi rääkida, ei, mida ei, Mart Poom ka tegi näiteks. Jah, just, et aga noh, ma ütlen, et see on nagu siis juhatuse liikmete nagu puusse panek, et noh, ta oleks nagu võinud tegelikult ilmselt selles olukorras võtta nagu Poomist eeskuju, eks ole. Aga noh, see on jälle no, jah, aga, see, võt, see on takkärgi. Aga kui, see, taust, ei, kui taust oli see, mida nad oma selles teates ka ütlesid, et nad ongi, noh, siis nende jaoks ütleme ongi, siin on üliselgelt tuleb välja olukord see, et jalgpalliliit oli nagu oma selles teadmiste voos, mis on nende põhjused, mis on nende nagu lauset mingi kontekst ja tava no. inimesel ei olnud seda. Ja selle pealt ja, aga noh, tuligi siis, see, et siis nagu, ongi kommunikatsiooni probleem. Just kui ongi, et hakkad kahtlema selles, et ma ei tea, jalgpalliliit on putinistid, kuigi nad ei ole seda. Ja, et, aga noh, ütleme siis liit elas nagu liialt nagu oma mullis, eks ole arvas, et kõik neid mõistavad ja noh, nüüd siis ütleme, minu meelest oleks võinud nagu see Karpini kaasus nagu selgitada seda natukene, et või nagu avardada nende seda maailmapilti nagu seal, aga noh, ilmselt siis mitte äkki siis nüüd saadi aru, ma loodan, et saadi. Sest lõpuks see avaldus, mis tehti, see oli, noh, minu mõelest see avaldus kui selline oli nagu väga õnnestunud. Ja, see oleks võinud olla vaata ka selline nagu ametlik, kanseliitlik, aga see tuli nagu, vähemalt minule nagu tunne, et see tuli südamest. Ja ei, see, no, see nii palju kui on võimalik sellises olukorras nagu taastada mingit usaldust, see minul vähemalt natuke taastas, et vähemalt on nagu võimalik, kui siit saab, nagu, ega kokku, siit saab edasi minna. Noh, ongi lihtsalt jama oli see, et nagu nädalaega oli tulekahju lihtsalt. Et see, ja jama on nagu see, et täiesti ilma asjata.
Täiesti nagu oma lollusest tegelikult. Ja, nii ongi. Aga läheme siis siit jalgpalliste teemad juurde ka ja kui me juba oleme otsapidi siin koondusega seotud asjade juures, siis läheme koondusega edasi ja tuleme siis pärast Premium League juurde. Eesti koondise nimekõri tuli eelmisel nädalal, koondus mängib siis reedel Aserbaidžaaniga valikmängu siin samas A. Le Coq Arenal kell 7. Nii et noh, ilmad on meil praegu nagu on aga, normaalselt aga soovitame kindlasti koha peale tulla nautima seda jalgpalli, sest koha peal ütleme, et koondis vajab ka tuge pärast neid septembrikuiseid ebaõnnestumised siin on kindlasti väga suur eesmärk ja soov neid asju ringi pöörata no, reedel tulge ja ma juba nägin mulle tuli, vähemalt meil mulle küll tuli et mis kell tehakse festivali ala, mis kell tehakse väravad vaadake see meil läbi, et jah. Et tulge Kremba siis... Fanne esineb ja nii no, kõik kontsertid, asjad, söögid, joogid, tulge varem kohale, no, mis pange natuke soojemalt riidesse ja te ei oleks jälle seda siin, et keerd väravad, aga on seal inimesed troppis. No. No see on just keerd väravate tehnilised raskused ka natukene, aga no see selleks. Koondise nimekirja puhul kõige sellisem kõneaine tekitavam kõige teema äkilisem. Oli Oliver Jürgensi teema, kes siis Oliver Jürgensit on siin palju räägitud nii ja naapidi, et kui nüüd ka Ungaris sai mis meeste jalgpalli mängima ja siis tuli ju väga kiirelt ka nagu jalgpallisõpradalt, et noh, et kui mees ju mängib, et siis peab ikka olema ja noh, Äberli siis ei. Nagu mõtleski, et kaasaks ja nii ja naa, aga Jürgens ütles, et ei. Ei noh, aus küsimus ja selles mõttes nagu ausad põhjendused, et vaata mujal maailmas on see nagu tavalisem kui meil, et me oleme nagu arvinud, et kõik tulevad hüpetega, eks ole. Noh, mis nagu võiks muidugi nii olla ka, aga kui me nüüd räägime nagu kuvandist ja kõigest, siis minu mõelest see asi oli nagu väga hästi lahendatud. Et ei jää nagu õhku üldse seda lolli varianti, eks ole umbes, et nüüd keegi kisub kellegagi tüli ja et noh, umbes, et Jürgensil ei saadeta kutset. Saadeti, mees tegi oma valiku, ütlemist tõesti nüüd, mees tegi oma valiku, eks ole täiskasvanud inimene ütles, et praegu tahab klubiga olla okei, väga hea. Kuidas see, on igasugused kuidas see nüüd mõjutab su järgmisi koondise kutseid, see on juba ka sinu enda valik, et Häberli igavisti kutsuma ei jää meest, kes ütleb, et nüüd ei saa ja nüüd on see asi ja nüüd on too asi ja no, ütleme, paratamatult nii on, see, ja see on igal pool nii, see on muudest tõjas ka nii, et kui sul tehakse nagu pakkumine, Ja sa ütled, et kõik ei tea, praegu mitte nagu. Et noh, siis vaata, et kui palju sul muudes valdkondades nagu tuleb seda pakkumist siis veel. Mind üllatas natukene isegi, et Äberli selle nagu nii... Nii lihtsalt alla neile. Ei nagu nii oskuslikult ära lahendas nagu. Et Äberli tegelikult võttiski nagu mängija kaitsele. Ütleme siis väga tuleviku vaatava otsused, kui tõesti noh, ongi, et Jürgensiga on siin, et teda ei ole käinud ja nii ja naa ja see ei ole esimene kord, et siis Äberli nagu pehmendas seda olukorda väga niimoodi, et ei, aga et me räägime novembris jälle. No pehmendas, kui see pehmendas, võibolla... aga äkki oligi selline olukord. No, selles mõttes, et... Ja võiski ei, olla, aga lihtsalt saada oli, sinna jälle. See oli, ei, kõik on väga okei, on see, no, kuidas see nagu nii-öelda välja paistab, on väga okei. Saadeti, no, mängib Ungari kõrgliigas, kui sa seal mängid, no siis ei ole, no, ei ole küsimust. Sa ikkagi Eesti koondises ju võiksid olla. No sa oled välismaal, sa mängid, siis see on just, juba isenes. Just. Nii, kutsutakse, no, viisakalt öeldakse ei ja siis öeldakse viisakalt, et okei, et siis no, vaatame novembris edasi. Et seal oli, ma ei tea nüüd seda, et operatsioonil käis, on ju, oli käinud. Ta mängis ka seal 45 minti, et ma ei tea, et mis põhjusel ta seal välja võeti, et kas ei tund mäng välja või oligi, et hoopis alles tulnud, ma ei tea, mis optel üldse oli. Kubemega oli tal juba. Ja mingit tippetki ma vaatsin sealt nagu noh, väga silma ei jäänud, et ka midagi halvasti oleks teinud. Et oli nagu paar korda teravas positsioonis, et noh, võibolla andis midagi tunda, eks ole. Nii paistab välja nii nagu noh, peaks olema ja kõik on normaalne, aga tundes just, paned siia selle ajaloo taha. Ta taust ongi, see taust juurde. No siis ma eeldan, et niimoodi kulisside taga see vestlus nagu päris nii ei käinud nagu. No, ma arvan, ma täiesti... Jah, selles mõttes ongi, et noh, et ütleme, et kui siin Äberli suhtles ja sai siin seda teemat nii-öelda nagu ilusamaks saetud, okei, okay, see on tore, aga noh, kui see ikkagi algne vastus on see, et palun me nüüd lähiajal koondesse kutsuda ja... see ei olnud ja vaata nii ammu see, et palun mulle lähemal ajal mitte Eesti koondise kutseid saata ja see ei olnud nagu mitte, et umbes ma ei taha noorte koondist, et see oli ikka nagu Eesti koondise kutseid. Noh, ja et noh, ongi, et siin nagu ongi need keeldumise nii palju, et iga kord on ju põhjus olnud.
Aga ja, see ei, lihtsalt lõpuks on nagu, no see näeb nagu totter välja. Kaua me palume, sest me räägime, rahvus vaja ajad aga mängijat, eks ole, et ma tahan oma klubisse seda mängijat või ma kutsun meest rahvuskoondisesse. Ja, meil on, ja meil on praegu ülioluline valik mängija. Aga nagu ma ütlesin, see on praegu täpselt noh, mängija enda, täismehe enda otsus, eks ole. Me spekuleerime, ma ütlen, äkki oli, jah, niimoodi, oligi selline vestlus, selline kirjavahetus. Mina usun, kui suures, et oligi. Et oli viisakalt arutid ja asjad läbi, noh, see on ju ka ilmselge, et mina olen ma ei tea, nädal või kaks Jürgensiga koos, ta käis meil seal Levadias ju tegi trenni meiega ja võttis paarist üritusest isegi osa, et noh, seal see miski on seal ikkagi väga selgelt olemas temas. Mm-hmm. Noh, mingi selline asi, mida ma ei ole varem nagu Eesti poisest näinud, et see, noh, see oli juba hea, ma ei tea, pooldest kaks, noh, mingi aeg tagasi ja trennis ma nägin seda miskit ja noh, on ju ilmselge ka see, et noh, kuidagi me peame natukene nagu paiga tegema sellisele mängijale, et temast saada ikkagi Eesti koondisele ka kasu. No ükski mängija ei saa muidugi ei saa, ma ei räägi sellest, aga noh, see tasakaal tuleb leida, loomulikult kui seal noh, nii suured käärid läbi käivad, et ei ole midagi teha, siis on tõesti, et ma toon ühe näite ühest mängijast, kellel alguses oli väga suured käärid olid koondise esindamise osas ja tülid. Konstantin Vassiljeviks nimetatakse. Päris pikalt oli alguses, vaata, kuidas seal kääris nagu see asja. Pareik oleks ka tüli alguses. No, pareik oleks tüli, eks ole. Mingi teema ju selle... Ikka on olnud, eks ole. Ikka on olnud nagu sellised mingid ütlemisi ja mingid värke, aga nüüd ongi see lihtsalt, et küsimus, noh, kaua sa niimoodi teed seda. Et väga palju variante ei pruugi enam olla. Nüüd ta sai, eks ole, selgelt A-koondise kutse. Varem on olnud see, et noh, noorte koondise kõik võibolla nagu ei sobi. Tahaks juba nagu enamat. Et ta mängumees, noh, okei, ma tean, sinu jaoks sõna mängumees on natuke teise lähendada. Et ta ühesõnaga on nagu hea jalgpallur, seda näitab see ka tegelikult, et Ungari kõrgliiga ei ole nüüd nagu päris naljaliiga ka, et sa saad nagu Itaalia noortesüsteemist, saad sinna kõrgliiga klubisse ja et sa saad seal ka tegelikult kohe minuteid. Kohe algkoosseisu, okei, miks ta 45 mängis, noh, me ei tea täpselt, eks ole. Saad kohe algkoosseisu ikkagi, et sa saad kohe ikkagi väga korraliku võimaluse. Ja, aga see ikka näitab nagu, et noh, aga nad seal teevad ka jalgpallist üht-teist, ma arvan. Ei, nad teevad, jah, aga see ongi see, et noh, ma nüüd mõtlen enda, kui ma nüüd enda otsa vaatan või enda peale mõtlen, siis... Sul on luba teha seda. Puht juba, noh, uudisimu pärast ma tahaks hullult näha teda tegelikult, näha koondises järgis. Praegu oleks vaatanud hea võimalus, et ai mäng, eks ole maa võistlus, et peal ei ole neid liiga palju. Ma pean tunnistama, ma ei vaadanud tema neid, kus iganast ta mängis seal Itaalias. Ma ainult enne, kui ta oli ju... No ta mängis mitmes. Nõmme Unitedis on ja paugutas seal, noh, ma ei käinud mängu vaatamas. Siis ta käis mul trennis seal Levadias mingi hetk. Siis ma nägin teda, aga rohkem ma ei ole näinud, ma ei ole vaadanud tema mängu. No enamik meist ei ole näinud nagu mänge niimoodi. Ainuke, mis ma visuaalse vaatuse põhjal saan järeldada, on see, et ta pani Instagrami pärast mängu pildi. Seal oli ikkagi nagu juba liha ka luudele. Poisist on mees saanud, jah, nagu, et see on toimunud. Et aga lihtsalt, tahaks lihtsalt näha, et, et mis... No jah, ja selleks on. Peab meest tahtma tulla. No. Jah, just. Väga tahaks loota, et kui meil siin talvel tuleb, eks on igasugus maavõistlus, et äkki siis on nagu olemas, et siis ta saaks nagu reaalselt... No november no, on ka veel enne. Kahtel ette kuskil okaaniasse vaasesse viitsib tulla. No vaatame. Aga noh, jah. Vaatame. No, ütleme, oleks nagu jube hea võimalus tal endal, et mingid põhimehed on eemal, saad nagu näidata ennast, tõestada ennast ka natukene. Et sa ei saa siin, ma ei tea, 10-15 minutit mängu lõpus, vaid saad äkki poole aja või kuskil, eks? Seal on see tõenäolisem. Võiks tahta, ja. Soojas riigis kuskil vigast soht väiksem. No, koondist mitte ei peaks võiks tahtma, vaid koondist ei, peaks iga jalpur soovima ja väga tahtma esindada, nii on. No mul on ikka siuke tunne, et vaata, nagu natuke kahju on ka see, et kui on, see on nüüd jälle see igivana teema, et jalgpallurid ja nende vanemad, et noh, seal nagu ma olen ju temaga kunagi, noh, okei, okay, see mitu aastat möödas, kui ta siin Tallinnas oli aastalõputurniiri ajal suhelnud ja ma võin nagu öelda, et noh, ta jätis mulle nagu ülimalt mõistliku poisi mulja toona. Et ei olnud mitte mingit ülbust, mitte midagi seal nagu ei olnud. Selline see oli isegi minu jaoks üllatav. Kerge selline nagu nahaalsus, mis on nagu minu mõelest, noh, mis tema mängus välja paistab, mida tegelikult nagu Eesti jalgpalluritel alati me räägime, et võiks natuke rohkem nagu olla. Et see oli nagu olemas, aga see oli, ta oli viisakas, ta oli meeldiv nagu asjalik jutus sisukas ja see oli mitu aastat tagasi, kui ta oli ikkagi noh, veel
noor poiss suhteliselt, et ma arvan, et nagu tegelikult, no, mul on hea meel nagu enne kõike, et nagu suheldi, et ei olnud lihtsalt see, et noh, üks on solvunud, et kutset jälle ei saadeta ja teine on umbes no, saadeti, see, et see, ei, ma ütlengi, et seda ei ole, et üks oleks solvunud, et jälle, noh, et ei tahtnud tulla ja teine on solvunud, et ei saadetud ja siis käib mingi sõike ninaga viskamine, et nagu see tõmmati praegu maha, see on kõige tähtsam. Ja, no, nüüd on vastupidine olukord, no, nüüd lahendati see olukord hästi, on kõigil pilt selge, no, et nüüd kiidame siis nagu seda kommunikatsiooni. Ja, no mis veel seda nimekirja puudutab seda, et Aserbaidžaani mänguks meil niigi poleks olnud Karol Metsa ja no, Karol Mets nüüd selgus, et üldse ei tule, mis on aru saadav ka, et kui seal tervis natuke siit ja seal poolt annab tunda. Need on need strateegilised koondise akna vigastused nii öelda, eks ole. Aga no, oleks valik mäng, siis ta oleks kindlasti olemas, siin ei ole küsimust. Nagu, ega see tai mäng seal... Milleks? Jumal sellega. Aga no mis tähendab seda, et meil ei ole koondises vasak jalgsed keskkaitset ja meie keskkaitsete seis on üldse täpselt nii tugev, et meil on seal siis nüüd esimeseks mänguks, no nüüd siis on üks juures, Marko Luka sai oma viie minuti pealt selle viie minuti pealt kahe. Ei, no, okay, lisa minuti mängiti ma kommenteerime ka natuke seda ikkagi, et noh, see, no, see nüüd me jõuamegi selle keskkaitsese olukorra juurde. Ja ma ikkagi endiselt jälle kordamiste saade, et ma endiselt olen seda meelt, et peatreener otsustabki, tema valib ja seal ongi igasugused, nagu me rääkisime siin juba, ongi igasugused põhjused, objektiivsed või subjektiivsed, noh, igal peatreeneril enda omad. Kõige tema vastutab, tema teeb. Jah, kõige objektiivsem põhjus antud olukorras on see tegelikult, kui sa vaatad nagu, et noh, vaatasin ka reaktsioon, et no kas kuskilt mujalt ei olnud võtta, siis vaatad, et keda meil on võtta, meil on väga palju premium liigas on väga paljudel klubidel, kes kaitsed on välismaalased. Et noh, Purama Fombat me ei saa kahjuks kutsuda Eesti koondisesse, midagi ole teha. Et, no, viimasel ajal selles mõttes jah, et no. Eks meil üks et juba võiks nagu liiderklubis praegu viimase ajal ikkagi liiderklubis siis üks ikkagi Eesti passiga koondist esindanud vasakal leppis ja ta on viimased viis mängu kes kaitse millest neli on vist aga null siin tulevadki seal on ilmselgelt mingid muud põhjused on, ma, aga valik kas ei sobi isiksus, kas ei sobi mingid kas on mingid, no, kõikidel inimestel on mingid, ma ei tea, tülid olnud, mis iganes sul on mingi sümpaatia me oleme seda lepistu teemat nagu lahanud ka et noh, ütleme mingil hetkel ta noh, mida ta minu omalest läbi lilledega nagu ise tunnistas sina, Kaspar, tegid aga pika intekaks, kui ta Rumeenias tagasi tuli et nagu, noh, oli mingi periood kus ta, noh, nagu ütleme siis ma nüüd oma sõnadesse panen selle, et läks nagu liiga sõjakaks oma väljaütlemistes võibolla või midagi, et noh et väga raske on sealt nagu niimoodi edasi minna, et kui sa nagu ei ole selgelt parem mängija kui kõik teised, siis võibolla kui treener pigistab silma kinni, okei, meil on siin väga vaja. Aga Luka puhul on lihtsalt see, et ta on koondis juures olnud, Häberli teab teda, tema teab koondist, ärme unustame Luka puhul seda, et ta on mänginud ka seal, kus meil on ka koondises ja endiselt probleem, nagu seal alumise pooliku koha peal, et noh, kas või kuskil vahetusest midagi anda, selgelt ta ei ole ju praegu 90 minuti. Ja selge on, et Luka muidugi ju toodi lihtsalt sellepärast, et aga ta ongi treeneri jaoks tuttav mängija, tunneb täpselt ja treenersüsteemi sama, ja ta pole treener talt vedanud. Mis ka kaugelt Euroopast kohale lennutama. Just, eks ole, mis mõist rääksin eelmise, noh, oleks meil sealtki võtta neid vendi nii paljuselt kaugelt Euroopast. Paranovit ju ka ei ole, eks ole, isiklikel põhjustel, et aga sama, mis lõppkokkuvõttes on sama, mis Sepikuga, eks ole, et kui meil nagu kõige suurem probleem on see, et kes meil on umbes koondises mingi kuues kaitsi, eks ole, siis noh, ei ole hullu ju tegelikult. No antud juhul viies siis. No viies, jah. No aga ja sa lõikasid mul vahele. mu mõttel on ka lõikasid pooleks. Et see, et treener valib, on ju treener vastutab, bla bla bla, aga mis jällegi nagu mulle nagu vastukarve on või mulle ei meeldi või mis ei meeldi. Või noh, mis minu jaoks on ebaloogiline on see, et ole siis nagu ütle siis, noh, sa võid, peatreener võib välja ju öelda enda mõtted, arvamused ka mängijate kohta, nii. Aga ja milline aga, treener saab, kui saab avalikult hakata kellegi ka mingid asju jagada? Ei, sa ei peagi avalikult mingit pesu hakkama pesema, aga sa ütled mingi põhjus, et ma ei tea, meil ei klappi, mis iganes, noh, et kui sa mingite mängijate puhul, ei, noh, sa ei peagi niimoodi sellises sõnastus seda ütlema, aga mingite mängijate puhul, siis kes mäng, noh, ükskõik,
ma ei tea, palju neid näiteid on, kes välismaal saab minuteid, mängib, on ju. Aga kui sa siis küsitakse tema kohta, ja siis sa tema kohta ütled ju, ja peab tõestama, et rohkem minuteid, rohkem väravaid, rohkem neid. Yeah. Aga siis tuleb Luka, ja me saame kõik aru, et tuttav, et kõvasti arenend, minu kokku puutud temaga olid siis, kui mina olin Florast, alles tuli vist. Võrreldes sellega, ilge nagu areng edasi. Et, aga siis sa tood nagu selle nagu põhjenduse, et see nagu ei klappi kokku mingi. Nagu ei klappi natuke. Kuidagi mingi vastuolu tekib minu ei, jaoks. On, see on õige. Aga vaata, see on jälle, et treenerid ei taha öelda, eks ole, et ütleme, kui ta praegu, ütleme siis selle sama Jürgensi kohta, viskaks nagu ninaga natuke, nii see on jube raske on järgmine kord kutsuda. Ütleme, kui see, antud juhul siis nagu ütled lepistu kohta, et näiteks ütleks, eks ole, et ma ei klappi nagu üldse ja aalastiilis, et minu koodi siis sellele venale kohta ei ole ja siis on sul järsku mingisugune keskaitsjate kriis ja peaks kutsuma, et mis siis teed nagu, eks ole, et eks seda nagu tahetakse vältida, sveitslased on vaata alati osanud nagu olla seal neutraalselt. Selle koodise kutsega see, et mulle, siis kui see koronavärk oli, siis mind ka kutsuti ju. Said ikka, see, sellega oli pull lugu, kui ma nüüd seon oma selle jutu selle koondise kutsutega, siis vaata, kui see oli see mingi teema tuli sellega. Siis ju elistati, et kes vastu võttis, see sai koondisesse. Ja sellega oligi. Ja seal oli kuulus see korona aeg. Mul oli telefon ju selle sliivi peal. Tulevad ainult favoritsi, kui need läbi. Aga Mikko ei olnud favorit seal. ja pommitas seal. Vist oli tema, mis elistas. Ja siis elistas Froll veel. Ja hommikul siis ma Saavits oli Levadis peatreener. Siis hommikul ärkan, vaatan, kõned vastamata, sõnumid, asjad. Siis kus oled, et me oleme aale juba tellis siin, et tule, et saab koondisesse saa. Pane kiirelt, mine teid Eesti ära, et saab koondisesse. Ja siis muidugi ma läksin, ma olin alati kohe minek, nii ma lägeli koondises. Ja siis läksin vaata sinna trenni, siis oli veel, ma sain ise aga aru, et enam mul elus ei tule ilmselt võimalust koondises mängida. Ja kurvat läksin testi värki särki. Olen seal, ma ei tea, mis ma tegin selle ninaga tookord, seal igast asja, seal puhastasin, tegin, nuuskasin, kõike proovisin, kõike. Ja siis tuli kõdagi seal Mikko Sebis sinna selle, et hästi kiiresti tuli vastus. Ja siis tuli see korona testi vastus tuli. Ei olnud positiivne, ei olnud negatiivne, oli piiri pealne. Sükke tulemus tuli. Ja see sai tulla. Ja siis jäigi mu tripp ära. Siis tegelikult oli seal niimoodi, et nad sõisid minema ju. Siis ma läksin tegin uue testi, et äkki lendan järgi. Ma nii hullult tahtsin minna ka. See oli? See oli ka piiri peal. Ja siis jäi minu see ära. Jah. Sükke vahele põige siia. Aga see eest on Märten Sukka lugu, mida rääkida. Kuidas ma koondises käisin. Ühe õnnetust ei see võin. Ega seal nimekirjas üleval pool ei ole üldse küsimusi. Nüüd Martin Vetkal ka sai kohe esimest mängus ka koos, sellepärast, et U21 ei saa Iisraelis mängida. Aga peamine küsimus ongi reede osas, et kes siis kolmas kes kaitse on, et kuidas see asi ära lahendaks, et Tamm peaks kindlasti alustama ja Paskootsi usutavasti võis ka olla kindel mees, et siis kas siis kuus, kes pole mänginud või siis pigem, et jälle Peetson? Mina oleks Peetsoniga. Ma oleks Peetsoniga selles suhtes, et jah, kuusel nagu ütleme praegu Ungaris mängupraktikat vähe ja me nagu mäletame, et tal kuidagi, ei tea, ei olnud nagu vähemalt minu vaatevinklist nagu väga hästi, kui ta siin Eestis veel mängis, et kuidagi ei olnud nagu tema ise päris, et parimad 60 küll toona ei näinud nagu, et selle pealt ma paneks pigem Peetsoni, kes on siin kogu aeg hästi ju mänginud, mitte lihtsalt mänginud, vaid Levadiast nagu hästi mänginud ja seal on, tal on ka vastavalt nagu, mitte kuusega võrreldes, vaid lihtsalt nagu isikuomadus, et kuusel on ka need olemas, aga ma läheks praegu Peetsoniga pigem. Ja mulle tundub, et vaata, Peetson on mingil määral ka kuidagi nagu häberli selliseks usaldusaluseks kujunenud, et kui me kas me meenutame... See Albaani mäng tõest siis kõvasti aksetel. Jaa, ja kui me kas me meenutame vaata seda Rootsi mängu, eks ole, kus ta pandi ääre peal, okei, nagu veidi vale koht tema jaoks, aga see, et sa nagu paned mängi, sa usud ja sa järelikult... Vale koht nädala vahel, sa mängi seal vasakkaitse. Jaa, jaa.
Et aga sa usud, et ta saab see hakkama. See on, saab hakkama, jah, aga see ongi see on halb asi. Solgutatakse siia sinna. Aga treeneritele meeldivad universaalsed mängijad, keda sa saad igal pool vaata. Lõpuks on universaal, kes on sul nagu igal positsioonil nagu enam vähe. Ei, no muidugi on okei. Levas mängis ta ju keskaitse, siis ta mängis kontrollivad, siis ta koondis mängis paremal on ja nüüd paneme minu ta juba, nüüd paneme ta juba vasakule. Minu jaoks on ta siia maani nagu ikkagi noh, kaitsesse nihutatud poolkaitse. Ma nagu mäletasin teda väga selgelt poolkaitse. Kui ta ei, no ta on ikka kaitse. No, ta, selles mõttes, et kui me nüüd mõtleme, et noh, no, tahaks loota, et me ikkagi oleme natuke rohkem palliga nüüd reedel, siis noh, kui nüüd võrrelda, kas tema tugevused on rohkem kaitses või pigem nagu mingis ülesehitavas faasis. Ei, seda küll. Pigem nagu kaitses. Et, seda küll. Et, aga näed, äärepealt senderdada ju häbali ütleseks oled sellepärast, et meil on hea jalg, et sellepärast panin ääre peale siin eelmises. Aga no mis... Mis rassil on hea jalg? Kes ütles niimoodi? Midagi oli minu mõelest. Häbali ütles, et ta suudab sealt häbali. Ma kuulesin ise ka nagu, et... Ei, no lepime. No kaitse kohta, no võibolla. Tavaline. Sinu jalga. Ei, mitte minuga. No Lilander on nüüd koondises. Lilanderi kohta saame öelda, et tal on head jalg. Jalad, et no Rasmus on tükke, ai, mis asja, jalaga. Kuretsale vastu lõi. Meil oli tükke, me kogu aeg treenis käisime, ta tavab vahest hästi, aga... ei, meil oli selle vaadus, meil oli alati, me tegime pärast treenis, oli ikka olid löögid, no Kirss oli seal oma selle piljardi keppiga lõi nurk ja klõps ja klõps. Siis oli kink, oli muidugi kõige parema lõi kogu aeg. Siis oli roosnup, liiva karjutas oma vasakud jalga. Ja siis meil oli oma puntsel ja siis Peetson oli ka, aga noh, ma ei tea. Peetson oli ka. Ei tal mingi, noh, ta, mingi... Päris kõndimiseks ikka ole, nagu, eks ole. Mingi element on hea, peal seda vahest tuleb hea pauk, nagu. Okei, okei. Ta natuke tavab, nagu välis külge, kes palju on, nagu niimoodi. Aga et nüüd öelda, et ta nüüd mingi hullult hea jalaga on, noh, seda, noh, ma arvan, et... Ei, no see päris nii ta nüüd ka, et hullult hea, ja, ta ei ole. sa nüüd ka liialdad natuke. ei, tubli poiss. Ei, jah, aga, no. ei, ta selles mõttes, et nüüd nali jälle kõrval jätta, siis on ju tegelikult jumal hästi mänginud koondisest ka. Ei, absoluutselt. Et ta on risti ette ei löö ja sõike, ta on ka tõike vend natuke nagu lepistuga samas paalis, et ta saab nagu haiget, aga ta ei näita välja ka, et haiget saab ja siis... Eka nagu sõike nagla nagu natuke. Sõike nagla ja ta ka see väljakul. UFC vend omast arust natuke. Et muidugi pange rass peale. Ma kogu räägin, et omad kulid peale ikka. Aga nüüd siis ongi, noh, Lilanderi näol on siis meil ka koondases üks päris parem kaitse ka, et on valikus olemas, aga viimasel mänginud keskaitse ja tegelikult Häberli siis ütles ka, et see Lilanderi universaalsus ka siis see, mis ta noh, keskaitsest on väga hästi mänginud tegelikult praegu Flora. Pilust hakkama saanud. Et see on ka trump ja noh. No tema kasuks räägib ka see, et tal on, nagu ma ütlesin ennem, et tal on mõlemad jalad. Yeah. No see on ju vaata, mida Äberli on nagu isegi nagu öelnud otsa, et noh, väravaid nüüd sööte rohkem tahaks, nagu tegelikult jalga on, nagu et miks ei tule, ei saa nagu keegi täpselt aru, vist Lilander ise ka alati ei saa. Ja nüüd hakkas lööma. Nüüd on hakkab panema, jah, just. Ja no mis sa nõuad? Seda kogu aeg räägitud, nagu et noh. Kes kaitses mängid, põhimõtteliselt, mis sa nõuad seal väravaid. Ei, mitte kes kaitses, mis väära kaitses on. Mis on veel üks positiivne nüüd on see, et ka kui see keskvälja osas on ka ikkagi ju noh, jutte olnud selle kontrolliva pooliku koha pealt, aga ka ette pool, et kuidas seal see teravus ja kas vanameister peab ise asja või nii ja naa, et siis väga positiivne see, et noh, Georgi Dunjov on praegu seerjast sees, Peskara eest ikka nagu väga kuumas oos virutab seal väravaid, annab sööte ja Rocco Robert Shane on ka tegelikult olnud esiligas väga nagu sümpaatset mängu viimase ajal näinud. Põhiline jälle see, et mängivad korralikult ja mängivad hästi. No, Shane andis jälle värava söödu, eks ole, ja. et noh. Shane ju nõudis ka, siin eelmine koondisaken ju nõudis ju minuteid juurde, ütles mis intervjuse. No, kas just nõudis, sa ütlesid, et oleks valmis. No, oleme ausad, see oli ka natukene vist siin tuleb nagu tunnistada, et noh. No, mida sa tuli? Ära hakkasid midagi pisendama. Ajakirjalik teeb osavad tööd, noh, eks ole. Mis asja? Pisendama. Ütles välja. Mis pisendama, mis asja? Mis asja? Mis ajakirjalik teeb tööd? Mis mehe sõnad, jah? Ei, ma seda mõtlen, et nõudis, mees nõudis ja, juurde. Ei nõudnud, ta lihtsalt ütles, et nagu, mis ta mõtleb, noh. See on nõud. Selline ta on, jah. Ei, selline ta on ja mulle tegelikult see nagu meeldib, et okei, et noh, ma olen valmis. Muidugi, ma tahan teha.
See on hea, ja see on nagu asi, mis vaata, seda on ju aastaid nagu räägitud, mis meie mehed nii pehmed on nagu jälle mingi hala, eks ole. No, tegelikult ei ole nii pehmed midagi tegelikult, aga et ma nagu selles noore, vaata, see, minu mõelest see on see noorema põlvkond, vaata, kes on varakult välja läinud nagu, et kes on harjunud ennast välismalt kehtestama. Seal ei saa see mitte midagi niisama. Ja sealt tuleb nagu see, noh, ütleme siis nimetame seda haalsuseks või milleks tahes, aga nagu selline... No see on kerge ülbus, ja. Ütleme. Sõike... Seda on vajanud. Ma ütlen, et see 10% ülbus, no, see peab sul olema, muidu ma... siin lükatakse ära lihtsalt. Lükatakse ära, noh, sõike... Ja kuskilt nagu, noh, minu puhul see piir läheb nagu pigem sealt madalamalt, et noh, see ülbuse koha pealt. Et mulle nagu pole elu see, noh, terve mu karjääri või elu või noh, mingid põhimõtted on sellised, et mulle nagu pigem nagu ei sümpatiseeri sellised, noh, nimetame siis seda selliseks väikseks ülbuseks või üleolevaseks või selliseks, noh, paugutamiseks. Ala nagu Slaatan paugutab, on ja. Et paugutab, aga siis ta läheb väljakule ja siis ta nagu teeb, on ja. Mm-hmm. Et see ajab mind eriti närvi, nagu siis nagu ei saa nagu halvasti öelda, et maga, venn nagu nõuab, on ja. Nõuab. See paugutamise reegel nagu alati, et siis sa võid tegema. Et kui sa paugutad, et siis... Tervitatud rano kriisale. Kui te ikkagi paugutate, siis on vaja teha ka, et... See on nagu tõesti see rano kriisa see, et umbes kõik sööme ära ja siis järgmine mängit on 0-3 ilusti kohe. See on nagu tervitatav siuke, muidugi, mm-hmm. No, siis on enesekindel värk, aga mina paneksin sinna, mina kuidagi mängiks ikkagi, ma ei tea, ma lükkaks ikka selle, ma lükkaks Luka ikkagi sinna, ma lükkaks Luka kuue peale, tõsiselt. No kõik ma lükkaks ilmselt, aga konks on selles, et kus valmis on, nagu võt alustama selles. Luka käit Vassiljev või? Kui sa koondisse tuled, no siis pead olema valmis. No. Siis ta on ilmselt peetud mingid vestused. Koondisse abitreener Urt on ju igapäevaselt Floraga seotud. Seda küll. Ta teeb väga hästi, mis seisus vend on. Seda küll. Et mingi hetki oli lausa, noh, päris nagu imelik nagu öelda, aga isegi Flora mängus ju mingi hetk tundus nagu Luka nagu, noh, No oligi. Asendamatu siuke lüli. Oligi. Ja kui vend oli sealt puudu, siis... Ja, see oli jamaga. Siis oli nagu jamasti. Ja. Et Ei, no, loodame jah, et on valmis nagu, et Flora on viimasel ajal mulle tundub nagu hoidnud oma mehi nagu väga niimoodi, et noh, liiga vara nagu tagasi ei suruta mängijaid, et äkki on see Lukaga sama, et Soometsa olukorrast õpiti kiiresti. No jah. No mis siis ennustused reedel? Aserbaidžaaniga mäng punktidele väga oluline, et vältada alagrupsi viimast kohta. Juba ennustame jah. No, koosseisu valikus rohkem midagi pannud. Mis sa tahad rääkida veel? Ootuspärane koosseis. No, Vetkal sai nüüd peale. Ma usun, et Vetkal saab oma debüüdi ka kirja. Taivast. No, taivastu, ma arvan, Aleks Mattias Tamm saab ka taivastu oma minutit kirja. No, Lilanderi tahaks ka näha mingit. Nagu, eks ole, et Aga näis, vaata nüüd taivast on nagu see, et kui palju häberil jähtub sellest, et parim koos siis mängib nagu, eks ole, või anda nüüd siis nagu ikkagi... Ei, no seda ta mainis, et ta seal ikkagi, et mehed on hästi treeninud, et seal ma usun, et taivast on meil altkoosseisu keskmine vanus oluliselt noorem kui välikmängus. Mm-hmm. Nii, aga... Ennustused. 2-0 tahaks näha. Mulle piisab. Päriselt ka. Tahaks nagu, et noh, taga null ja ei võiks nagu üle ühe lüüa, et nagu vähe sõike rahulikum võit võiks tulla. Et noh, mida me nagu siis, kui me nagu sellest mängust võitu ei oota, noh, mis me siis nagu üldse teeme siin alagrupis? Nagu? No võitu, ma ei no ikka positiivselt, jah, võitu ikka. Ma tahtsin ka 2-0 panna. Ma tahtsin ka 2-0. Ma tahtsin meile kiiresti ära, sest ma olen pähe juba. Ma nägin hommikul Henry Anieri, ta oli nii rõõmus, et Eestisse sai, et värske õhk ja värgid, vaata. Aasias, aga ta on kõvasti paugutanud ka. No nüüd on paugutanud ka, et ma nägin lasi autoakna alla ja mees oli ikkagi, noh, temast ikkagi õhkus sellist positiivsust. Kogu aeg. Ja ei, no eriti veel, et see kodumale tulek ja sealt, noh, sealt Aasiast, kus Ekstra, sul on maja otsas ja sudu on siin ja igal pool. Tal on seal Meri Põlvini kogu aeg, eks ole, kogu aeg mingi taifuun ja üle jälle. Ja et... mingi 30 kraadi plus 6 peale. Mees oli sellise emotsionaalse tonaalsusega, et Tuleb kindlasti. Tuleb kindlasti. No kindlasti. No selge. Et ma panen siis... Ei, no, ma panen 3-0. Paneme siis kollektiivse 2-0 siis või? Paneme kollektiivse 2-0. Kollektiivse 2-0, jah. Siis on kõik rahul. Siis on okei. Okay. Ma võtaks ka 1-0 vastu. Ei, ma võtaks ka. Ma pean siis kõik kuidas. Nagu, mis Meil on siin tegelikult igasuguseid... Võitke ära see mäng lihtsalt, see on põhiline. Ja igasuguseid kuulajate küsimusi ka. Noh, meil isegi küsitakse, milline võiks meie silmis välja näha aasta aja pärast koondise alt koos siis, aga
liiga väike aeg. Vist läheme... Ütleme, läheme 5 aasta peale või? Ei, ärme praegu lähegi. Ärme praegu läheme, mõtleme. Me mõtleme sellest, et võib rääkida mõnes saates, kus on nagu aega rohkem. Jaa, et kui talvel näiteks tuleb ka siin, noh, eeldatavasti jaanuaris peaks tulema kogunemine, et see on äkki... Vaatame need aknad ära ja siis võime panna näiteks paikat, mis 2-3 aasta pärast olla võiks. Jaa, näiteks. Praegu meil on vaata nii palju neid vendi, kes on kuskil veel noorte satsides, et siis saame nagu järeldusi teha, et kas neist võiks nagu asja saada. Ja, no siin küsitakse puude Karval Metsaga ka igasuguseid asju meil seoses, et millal Karval Metsa mänge kommenteerima hakatakse, et oleks aeg. No ma arvan, et enne jõuab teenusepakkuja turult kaduda, kui see... see on nagu asi, mis nagu ainult eestlasi huvitab, et noh. Ja play on Baltikumi ülene ja et noh, lätlased leedukad. No juba vastad, mis sa enam seletad. Ja kiire. Ja lisaks. Ei, no jumala äge. Ma räägin veel kord. Mul on palju parem küsimus. Oota, ma räägin ära selle. Mis see... Oma, jah, noh. No räägin, noh. Nii, et saate kõhki lähevad. Vaata, kõik panevad puitu ja küll on kehva see, kus me käime seal ja kus see näitab seda jalgat. Ja siis kui ilma olete, siis vaadake, mis siis saab. Praegu on jumala hea, paned selle, teed selle viia play lahti. Enam ei kobi see keegi. Paned metsa mängu peale, nagu nakstina. Ma ütlen, kui ma olen tähelepanu, enam ei kobi see keegi. Piisas nagu ähvardada, et kuulge, et võtame üldse kõik ära ja võt, siis on see. Mitte ähvardada, ongi nagu ju otsus tehtud, on kõik. Et praegu on jumala jääma, ma näen põhimõtteliselt kõike. Vaatam, millal reaalselt sammud tulevad selles. Meil siin üks lähedal seise, mis inimene küsib ka veel, et kas lisaks metsale on veel eestlasi, kes võiksid tänase seisuga teise Bundesliga tasemel mängida? Kindlasti on, et Mattias Käit võiks olla vabalt mängida. Maksim Baskootsi, kui ta mängib Sveitsi kõrgliigas, miks siis tema käi võiks mängida, Karl Jakob Ein võiks seal mängida? Ikka on, jah. No, Valner võiks mängida. Mida? Mis on? Miks ma ei või Valner öelda? Võin midagi. No. Siis kui saad mõne Bundesliiga 2 klubi peatreeni, siis kohe endast... Valner on ja. Esimene vend, kes tuleb sul. Muidugi. Ma siit vende seda võime. Aga ei, no, see on jumala, see on, seda on jumala raske. See on sama, see sama küsimus. Nagu... Ilustakse hea koodise peatreener. Oma siit vende seda võime. Nagu sul on nii hea välda ka, et noh, nii, mingit kiha ei teki, nagu Flora või Levadia. Kõik on omad, kõik hoiad. Omad kulid. 2009 oli see, kui mina mängisin 2009 Floras, siis meil oli see peatreener, kes... No, tuli koosolek hakkas. Ei, no, ära hakka mõtlema, no, vahet pole, noh. Kes oli? Koosolek hakkas niimoodi, et tuli venitas taga reit peatreeneris. Kellega mäng on? Viljandiga. Kes Viljandist on? Postil käsipüsti, see oli Jürga Ennil käsipüsti. No, põhis. No, keegi veel. No, kes on veel Lõuna-Eestist, on no, Jürgenson põhis. Kures on põhis. Kõlab nagu ühe Viljandi mehest iil natukene. Et ta mängis selle kuidagi hästi välja. Jah, vahest toimus. Ka see kõlab nagu ühe Viljandi mehest iil, et mängis hästi välja. Ja sellega ükskord oli. Noh, tegime nädalaga treeni põhi koos. Ja siis mängu eelne koos, mängu päeval. See on samas seal. Flora köögis, praegu on seal kööke, siis oli koosolek ruum ka seal, ma ei tea, kus nüüd on. Siis ta oli selline raamat nagu, või noh, selline märkmik. Siis teile venitas taga reitsel või... Tegi märkmiku lahti. Ja siis... Oo! Ööga on muudatus toimunud põhikoos siis. Kasimir Varus, sorry. Ja alustab seal, ma ei tea, kes seal Henry... Ja ta tegi ju siis ja tundeb, et kuidas mõni ütles. See oli päris pull, jah. Must märkmik peab ikka olema. Tervitused Tarmo Lüütlile. Tervitused Tarile. Läheme võib-olla natukene vaatame selle otsa ka, et nädalavahetusel mängiti kodumaist jalgpalli ka. Pikalt räägi sellest, mis meil kokkuvõtta on see, et tabeli ülemises otsas jäi kõik samaks. Ehk siis Levadia võitis Kalevit, tuli trammialt välja päris raskes mängus. Flora võitis Kuressaare, et nemad on seal ees. Muutus natukene see jõudude vahekord kolmanda koha heitlus, ehk siis Paide sai Harjust kindlalt üle, seal Harju muidugi tegi paar kingitust ka, aga Kalju ja Vaprus siis tegid oma vahel viigi, Kalju sai seal täiesti 90+7 ja noh, tabeli tagumises otsas siis jäi ka see põnevus ja selles mõttes õhku, et Trans sõitis Tammekas ka 2-0 üle, ehk siis Trans enda elu nüüd tegi seal noh, sisuliselt ikkagi kindlustas omale püsimajäämise noh, summa summarum ära, kuigi faktiliselt veel mitte ja
ja noh, võibolla siis kogu nädal vahetse siike nagu peamine telg oli lõpuks ikkagi see tugev tuul, et mis siis jättis õnneks, oma nagu... oma jälje nagu mängudele pealtvaatajatele sinna aga... eriti. Aga mängudele, kus juures nagu mitte nii hullu võibolla, sest nagu ma ütleks, no, et... No, Narvas oli see kõige hullem. No, Narvas oli kõige hullem, jah. Et noh, seal kommenteeriti ka vist umbes autost või midagi, et noh, see nagu ütleb ära 35 inimest, eks ole, et seal oli ikka täitsa nagu... No, Matrosov pani üle 2 minuti pallimängu, ma arvan, see oleks mingi kui Nessi rekordi kirja. Ja seal oli ju mees palli valli vaike, siis vaatad, et nüüd on seal laua otsas. Oh, see tipp, et... see oli ikka päris koomine. Tundus kõva tuul. Eneks tuul ikka mingi rolli, jah. Aga kus juures näiteks, noh, TNTK ka tuul oli nagu, noh, hull ikka. Ta on siit ühe külje pealt täitsa lahti, eks ole, ja sealt poolt just tuul puhus ka, aga saadi hakkama nagu, et noh, nagu ma ironiseerisin natukene, aga noh, vist nagu tõega pooleks, et ma arvan, et Eesti Premium liigas ühe vooru jooksul nii palju nagu maast lühikest söötu mängitud ei ole kunagi varem, et see peaks nagu kasuks tulema. Ma tahaks, seal, ma... Seal oli ikka nagu näha ka, et oli mingid vendi, kes nagu üritsid seda tuult püüda ja siis on mingid tuulevaiksed hetked, et op, nüüd saab pikka panna, eks ole, ja noh, kellelgi oli seal Nõmmel oli vist üks väljalöök, oli selline, ma vaatasin, et noh, oleks täpsem, olnud seks pergil sisse läinud see sinna ilusti, et noh, värava võimalus kohe lahti löögist ja nii edasi, et see nagu huvitavaks tegi, aga noh, mõlemale sama ja et nagu mänguda nagu selles mõttes ei muutnud ju, et noh, saavad ju kohanetud ja saavad hakkama. Et, Kalju Pärnu mängust ma kohe saadan siit need, mis see on see, kiituse saadan sellele Henri Väljale. Ta vist kuules seda podcasti, ma arvan. Jumal, hea intervju oli. Viimasel selles mõttes, et ma rääksin seal, et noh, nad alles võtsid ju ise samasuguse, nad võtsid võidu on ja okei, nüüd jäid võidust ilma viimasel, noh, konkreetselt viimasel sekundil. Aga tuli andis jumal normaalse intervju, konkreetselt normaalsed vastused. Oli hea intekas. Üks, ma ei hakka nüüd nimepidi välja tooma, aga on ka meil üks noor tuleviku talent, kes ilmselgelt ei ole meie saate kuule või vähemalt siis ei pööra tähelepanu sinu seisukohtadele. Kes andis intervju esimeses lauses ütles, et Essa poolega oleks nüüd täiega uppu. Ei, tuleb kiita, noh, selles mõttes, et tore, poisid õppivad ka, siin ei ole midagi. Aga... Ei, oli normaalne intervju, sellepärast, et noh, veel kord, et ei ole, nagu viimane sekund jääd võidust ilma. Mm-hmm. Noh, sul... Sappi ei olnud, midagi ei olnud. No ei olnud, jah, sellest. Ja mis ma veel pärast seda Kalju ja Pärnu mängu, jälle mul mingid oma mõtted tekivad. No, siis mõtled, et see on väga kahtlane. Ja nagu kuidagi natuke mingi teise nurgalt või midagi, mis iganes. Selles mõttes veel nagu ägedamaks teeb selle, mina nagu, ma ei tea, kas ma ütlen selle välja või ütlen. No ütle välja, ma ei tea. Ma olen nagu Pärnule ikka, ma nagu hoian nagu kuidagi salamisi mingit, noh, sellest, et nagu hoiad pöialt. Natuke pöialt nagu. Palatu võlus siin ära, äkki nende kilu veel ei võdagi või? Paratuga me oleme väga head sõbrad, et selles mõttes, et mul on ikkagi enamustes klubides on mul päris palju häid sõpru, aga kuidagi, aga kas nemad ju olid, kes oleks pidanud ju tegelikult see aasta esiliigas mängima enne, on või? Pärnu või? Et see teeb selle loo nagu eriti ägedaks, kes see tegi neid dokumentaale, nüüd oli vaja saada sinna Pärnusse, vaata mitte siis, kui nad eelmine aasta tegid selle, või üle eelmine aasta, kui nad tegid selle, et praegu oleks kujutad ette, mis materjali saaks enne. Mm-hmm. Et ma olin ju just talvel siin palatuga, just käisime kohvil kuskil, kui ta ala samal hetkel sai teada, et me ikka jääme kõrg liigasse, et siis oli päris napilt enne seda hooaja algust, et see nagu teeb selle loo nagu minu jaoks veel giftimaks. Mina hoian nagu, mina ikka loodan, noh, mina ei tea lihtsalt nagu väiksel hoian pöialt, et no see on normaalne. Ei, ootame jah, seda nagu midagi uut ja midagi põnevat, eks ole, aga Paide on... Jaa, aga need suured ikka tahavad vägisi siin oma ära võtta. No Paide pressib ennast ikka kolmandaks, eks ole. Paide koht, ma võtaks hästi lühidalt, kokku mängust pole nagu midagi rääkida, kui Viktor Silva ütles hästi ETV-des, et noh, sellist kaotust on nagu lihtne saada, et noh, kõik läks valesti, kanname maha, lähme järgmise mängu peale. Et saad kerede ja mitte miski ei õnnestu. aga nagu ütleme, noh, kuidagi tuleb sealt edasi minna, et tegelikult see on nagu siuke aus viis, eks no, ole. Kõige kibedam maitse üles nädalavahetus on kindlasti Tallinna Kalevil, kes läks Levadi vastu juhtima ja noh, Daniel Meijel üks peatreener, et see oli ka rahul, sest tegelikult võistkonna kaitsetööga, et Levadial nüüd nii palju neid variante ei lastud tekitada, aga noh, millega ta üldse on rahul, oli see Kalevi realiseerimine. See on ju mitmedat mängu järjest. See on järjest. See oli ju Paide vastu, kus seal Šapovalov oleks nüüd kübara lüüa, Kure vastu, Šapovalov võid kübara lüüa parema õnne korral, eks ole. Et see on probleem nagu jah, et kui nagu tekitate ära ei löö, et noh, siis ei saa nagu medalist rääkida, eks. Ei löö ära, aga jällegi pöörame nüüd tähelepanu sellele.
kus, kas see oli 1-0 pealt? Kus, kuna see mäng oli? Mis päeval? Laupäeval oli neli mängu. Laupäeval oli see mänge. Kui see, kas oli 1-0 pealt, kui sellest Valnerist mängiti mööda. Kovalchuk mängis mööda. Kovalchuk oli. Peetsen läks faagaga. No võt, ja see, võt, me räägime värava lööjadest, kes seal lõi karistus löögi ilusa. Aga võt see moment, võt selliste momentidega võidetakse tiitleid. No nii ongi. Et, no võitme hetked, jah. Et okei, teda õhtule esikaanel ei panda selle pärast, aga, aga, aga võt, mine hullu teha. Et võidad ühe punktiga tiitli, seal oleks 2-0 taha jäänud, ei oleks neid punkte, ei oleks, ei oleks meister võibolla, et... Ja. Et jalgpall on midagi palju enamat kui, kui ainult väravate löömine ja söödud. No, kaitsemees räägib, see oli vist tegelikult 1-1 seisu pealt. No nii või naa. Aga jah, no, Kalev oleks juhtinud. No, Paide värava lees. Jah. Paide koha pealt kirjasaatja jälle saatis meile väikse tähelepaneku, et 15 punkti 14 mänguga, 30 punkti 17 mänguga. Miks ma just nagu need 14 ja 17 jaatan, et siis seal vahepeal toimus üks väike sündmus. Et Stojkovic on ikkagi teinud korralikku tööd, et noh ja ütleme, kui need punkte nüüd nagu vaadata, siis tsiteerides seda peakangelast ennast, ehk mis ta pärast Kalevi mängu ütles, siis küll nagu enda meeskonda laites, aga nüüd see on siis nagu teistpidi pöördunud kahes viimases mängus, et ütles, et ball is fair, eks siis pall on aus, et noh pall ei valeta nii ja, ongi, ka ei valeta, tabel ei valeta. Tabel ei valeta, aga seda palju on Nõmme United uue looja esiliigast tõusnud premium liigasse. Nüüd on see siis matemaatiliselt tehtud, nädalavahetusel said oma võidukirja ja meil on üli palju küsimusi Nõmme United teemadel alustades, kas nende tähelend võiks olla nagu Harjul, kas siin veel mis iganes, kas nemad on uue looja premium liiga mustobune. Kõigest sellest me räägime, aga mitte täna. Jah, sest ei päriselt ka, et me ei jõua nagu seda teemat kokku võtta, et vaatame natukene, siin tuleb veel vaadata ka, et äkki juba nüüd, kui on päris paigas, et kas nad hakkavad mingit täiendusi juba vaikselt siin tegema kellegagi. Küsitakse veel, jah, muulgas ka siin, et uue hooaja faasis, et kes siit selle hooaja pealt võiks sammu edasi teha, kuskilt üleminek, kui väikses klubis suuremasse ja välismaale. Väga head küsimused, jah. Kõigest arutame ja kõigest räägime. Meil tuleb saade, kus me saame rahulikult rääkida. Just, et meil täna siin, tänaseks hakkame joont all tõmbama sellepärast, et... Põhimõtteliselt otse, üt võib vist välja ka öelda, et süüdi on Eesti koondislased, kes lihtsalt tahavad meiega rääkida kongesti, nagu, et me peame minema nendega suhtlema. No peamiselt on see küll vastupidi, et meie tahame nendega no, rääkida, et meie lugejad, kuulajad, vaatajad saaksid ka teada, mida... Mul on ikka tunne, et nad ikka põlevad, nagu ootavad, see on koondise nädala kõige tähtsam sündmus nende jaoks, et millal me saame neid intekkaid anda. No võtame... Muidugi see on võimalus fännidega suhelda, et nad suhtavad ka otse fänna. Ma võtan telefoni otsanad ja teeme selle pikema saate lihtsalt. Konverents ka. Ma lahendan selle olukorra niimoodi. Ära nüüd laia oma telefoni raamatuga siin. Te saate ka ju, sellepärast nüüd jääb saade lühemaks. Täna jääb, jah. Inimesed on arjunud ikkagi ju lühemaks. Ma olen kuulnud juba tänusõnased, et kes jõudis siin Elvasse ära sõita ja nii edasi. Kes seda ütles, see valetab. Arsti siin mõned jõuvad sinna... Tallinnast Elvasse. Selle meie saatega. Eelmise saatega, jah. Palju see oli? Tund 44. Jah, umbes nii, jah. 7 äkki. 44 oli eelmine minu mõelest. Tallinnast Elvasse. Raske jalge äkki. Ma ju elan Elva lähedal. No, ühesõnaga. Mina... Mitte ühe sõnaga, vaid see ei ole võimalik. Siia me jääme lihtsalt täna. Ei, nagu, okei. No, võibolla ei pannud kohe mängima, noh. Võibolla vahepeal tuli telefoni kõne sisse, see ei pausile, noh. No, võt, hakkab pooruma. Tegi tikupoisis pausi ja kõik need jutud, noh, siis pärast läks, jah, meeles. Aga mina kuulsin ka neid süksid asju, et inimene läks jõusaali, garderoobis, pani klapid kõrva, pumps. Nii. Tuli pärast ära, täpselt saada läbi. Noh. Ja eelmise saate järjena siis jätkame seda, et mulle kirjutati ka pärast, et meid kuulatakse ka Kreekast. Oh. Aga okei, okay, see väikse tärniga, ta oli eestlane Kreekast nagu. No mis siis? Ta oli seal korraks Kreekas, aga ta kuulas meid Kreekas. Mis siis? No, ja siit kuulatakse, aga siis ma ei eelda, kreeklased meid kuulavad, see oleks ka natuke palju tahta võibolla. Kuulavad. Läheb juba selleks, et Jürgen on siin venitab meilega saadet, et inimesed saaks seda kauem kuulata. Tänaseks piirdume nende minutitega. Sellised olid jalgpallijutud siis reedel.
tulge A Le Coq Arenale Eesti ja Aserbaidžaani mängule ja siis uuel nädalal võtame kokku selle Aserbaidžaani mängu ja räägime siis sellest ka, mida me Tai vastu näha tahame. Sellised on pikette ise järele 236. Saate jutud saate tõid teine Kasper Elisser, Kristine Kangur ja Markus Jürgenson. Aitäh, et meiega olite. Olge meiega jälle. Adieu.